Чӑваш Енри ҫулсен тӑршшӗ 6205 ҫухрӑмпа танлашать. Хытӑ сийлӗ автоҫулсен йышӗпе республика Раҫҫейре тӑваттӑмӗш вырӑнта. Ҫул-йӗр фондне туса хунӑранпа ҫак тытӑм валли уйӑракан укҫа калӑпӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Кӑҫал ҫеҫ 2 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫитес ҫулхи бюджет проектӗнче ӑна 22% ӳстерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен витӗр иртекен федераци ҫул-йӗрӗсем те нумайланаҫҫӗ. Вӗсене юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 6 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫапла майпа ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ ҫулсем тӑвӗҫ, хулари ҫуртсен картишӗсене тирпей-илем кӗртӗҫ, техникӑна ҫӗнетӗҫ тата ҫул-йӗр ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ. Колхозра ӗҫлерӗмӗр, вӑтӑр ҫул колхозра непрерывно. Пурнӑҫ тем пек чуна парса ӗҫлесессӗн те пӗччен тытса тӑрнипе пулмасть. Ҫитрӗмӗр ҫам патне, что те торри ҫырнипе, те судьба ҫак Чувашавтодора килсе лекме тӳр килчӗ. Питӗ лайӑх коллектив, строго дисциплина. Мӗн килӗшет мана, арминче те ста порядок пур, вӑл яланах лайӑх. Вӑхӑтра зарплата тӳлени вӑл одно, вот ӗҫе вӑхӑтра килсе апата ҫемье четко кайса опоздать тумасӑр килни пӗр ӳсӗр ҫын ҫук, вот мӗн савӑнтарать, пирус турттармаҫҫӗ, туртмаҫҫӗ. Ачаран туртмасть. Ман хамӑн виҫӗ ывӑл, виҫҫӗ пирус туртмаҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑк та виҫ пултӑва кунтан ман пенси ҫине тухмалла. Но пенси ҫине тухнипе лӑпалас килмест. Пин Чӑваш Енче ҫулсене тиркеме кирлӗ мар. Сарлакӑшӗ те ҫитет. Чӑвашавтодор пӗрлешӳ 83 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун чухне Чӑваш автономийӗн Совнаркомӗ ҫумӗнче ятарлӑ управлени туса хунӑ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ҫӗнӗ ҫулсем тунипе пӗрлех федераци тата республика шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑрать. Предприятин 14 филиал. Ҫав шутра искусствӑлла сооруженисене тӑвас, юсас, тытса тӑрас тӗлӗшпе ӗҫлекен отряд, проектпа смета тӑвакан ятарлӑ бюро, пурлӑхпа техника хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекен управлени. Кашни филиалта производство никӗсӗсемпе асфальтпа бетон кӑларакан заводсем, юсав мастерскойӗсем пур. Коллективра 1600 ҫын тӑрӑшать. Кашниех яваплӑха туйса ӗҫленӗрен палӑртнӑ тӗллевсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Машинпа ҫӳрекен водительсем, автобуссем ҫинче, троллейбус ҫинче ҫӳрекен пассажирсем пурте вӑрҫаҫ, хӑҫан ҫулсем пирӗн начар. Ҫул тикӗр пулсассӑн, автобус сиктермест пулсассӑн питӗ лайӑх. Кам тав сӑмахне калать, кам калаймасан та пултарать. Ҫавӑнпа та эпир халь пӑхрӑмӑр кунта сирӗн центра, мӗнле ӗҫсем эсир туса пыратӑр, е кунта патӑм ыйтусем, ыйтусене ответлерӗҫ. Ҫапах та сирӗн обществӑра шалти резервсем паянхи куна пур, вӗсене ҫитменлӗхсене пӗтерсе пырса малалла ҫак патшалӑх акционер обществине эп шанса тӑратӑп, йӗркеллӗ, эффективлӑ аталантарса пыратӑр тесе. Чӑвашавтодор пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем хальхи вӑхӑтра Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче Ҫӗнӗ хула ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ ҫул сараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти ҫуртсен таврашӗнче юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр ӑстисене тӑрӑшулӑхшӑн тав туса чи хастаррисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.